Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nabiyyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Astaghfirullahal azim wa atubu ilaih. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Para ajunan sadhâjâ, hadirin hadirat, mustami'in mustami'at rahimakumullah. Wabil khusus para kiyaè sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, Bapak Kepala Desa, tor sadhâjâ aparatèpon sè rabu malem mangkèn, wabil khusus keluarga besar Ruhul Islam Al-Muntaha, salèrana Embhuk, Buk Surri, sareng Nyai Jamilah, sareng Kè Alimul Ihsan, sareng sadhâjâ para kepala sekolah dari TK, PAUD, TK sampai diniyah, sadhâjâ para guru sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Sabellunna bhâdhân kaulâ tor-mator atas nama keluarga besar Ruhul Islam, ngèrèng maos Al-Fatihah. Niatèpon tawassul para jamaah sadhâjâ, salaèn pajhât kitab bhuto dhâri barokana tawassul ka'dinto, maka kita ka'dinto diusahakan membiasakan tawassul. Tawassul ka'dinto jhâ' sènga' orèng mon dhudhâ pao, ka'dinto ta' bisa bhunten langsung alonca' rèken. Maka ngangghuy wasilah, ngangghuy ghi'-ghâi' ghâllu sopajâ bisa ngennèng pao. Dhâddhi kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ terro ka barokah. Sè barokah ka'dinto pajhât kaagunganna Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka sopajâ èparèngaghi barokah ka'dinto, maka kita tawassul kalabân orèng-orèngnga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi Allah ka'dinto pajhât ngaghungè orèng-orèng, para jamaah, è bhumè ka'dinto. Baik sè ghi' bâdâ otabâna sè sèdhâ. Ka'dinto dhân kaulâ berusaha lebur atawassul. Kalabân tawassul ka'dinto nyo'on dâ' ka Ghustè Allah, malar moghâ Ruhul Islam Al-Muntaha ka'dinto ètotta'ana barokah, manfaat ila yaumil akhir, sampè' ka kiamat, para jamaah. Makmur sampè' ka kiamat. Dhâddhi tettep lembaga pendidikan ka'dinto èparèngè rahmat, barokah, manfaat sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala sampè' kiamat. Karna bâdâ tello', para jamaah sadhâjâ. Ujian ka'dinto è dhunnya ka'dinto bâdâ tello' sè parlo diperhatikan. Sèttong ka'dinto binè, ka'dinto binè kadhâng-kadhâng bilâ ampon ta' berkat ka'dinto, para jamaah, ka'dinto mataras pajhât. Ka'dinto bânnè pendapat dhân kaulâ. Duwâ' ka'dinto compo'. Èngghi. Bâdâ compo' ka'dinto ta' oḍâs, bhunten. Pajhât compo'na ka'dinto ta' oḍâs. Tello' ka'ènto kendaraan. Dhâddhi bâdâ compo' ghântheng ampon lengkap fasilitassa, kèng tadâ' orèng ngennengnga. Musibah malolo rèya. Pajhât bâdâ sabâb dâri compo'. Duwâ' binè. Binè ka'ènto para jamaah, bilâ ampon ta' èparèngana barokah, nemmo bhâi dâri binè ka'ènto. Ta' lopot rajâ otang. Ka'ènto pajhât bâdâ katerranganna. Nomer tello' ka'ènto kendaraan. Nemmo bhâi kadhâng-kadhâng tabra'ana, taghuset, ètabra'. Mangkana bâdâ orèng adhâbu, "Jârèya bâ'na kendaraanna cangcala." La, maksodda dân kaulâ, kita kalabân tawassul para jamaah sadhâjâ, malar moghâ ruhul Islam ka'ènto èparèngana jhâjhâ sampè' kiyamat kaulâ. Insyaallah, nèka sè ngoca' amin nèka na'-kana' sè tadâ' dusana parèngè kenceng ngoca' amin. Nèka aminna na'-kana' sè tadâ' dusana nèka katarèma. Ya, moghâ-moghâ ruhul Islam èparèngana barokah. Amin, Allahumma. Mangkana orèng kona ka'ènto tegghu', tarètan. Ngèrèm Fatihah dâ' sè ghâdhuwân bhumè. Nah, ka'ènto. Dhâddhi, bhumè sè èkennengngè abâ' ka'ènto bâdâ sejarana. Lambâ' bâdâ sè engghun rowa pajhât molaè dâri awal sampè' tèbâ ka abâ'. Ka'ènto jhâ' pakaloppaè. Abâ' asalameddhân, mator ka kèyaè. Ka'ènto nyaè ponapa ka'ènto, Kèyaè? Oh, èngghi. Abdhina nyo'ona Fatihah tor saèhlassa ponapa? Lha ka'ènto jhughân dâ' ka sè ghâdhuwân bhumè. Sopajâ bhumè sè èkennengngè ka'ènto kèngèng barokah dâri ka'dinto para jamaah bisa tomamet. Ta' kaloppaè ka bângaseppo, ta' kaloppaè ka orèng-orèng sè pajhât ngangghun bhumè ka'dinto. Sakalèyan aghi', maka segghut alapor dâ' ka Ghustè Allah dân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ, tello' ka'ènto èngghi, bilâ ampon ta' jhâjhâ tello' ka'ènto, naudzubillah, tèbâ. Sèttong binè. Dhâddhi, kadhâng-kadhâng bilâ binè ka'ènto ta' oḍhâs, tarètan, lakèna ka'ènto dâ'-odâ'ân. Bhunten ongghuwân. Mangkana sampè' bâdâ kaḍuwâ katamoy ka compo' ka'ènto. Ka'ènto pon soghi, tarètan. Tapè acarèta ka dân kaulâ ka'dinto, kaulâ nèka ujianna ḍâri binè. Ètemmo binè ka'ènto, ta' ètemmo polè, bhunten, ètemmo anḍi' otang 70 juta. Ka'ènto pajhât bâḍâ ujian ḍâri binè, èngghi. Dhâddhi, dân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ, ka'ènto kèyaè ampon rabu, insyaallah. Alhamdulillah. Ngèrèng maos Fatihah. Ènto kèyaè ghi' adhâ'âr, insyaallah, dhâggi'ân. Ghellâ' pon èpessen dân kaulâ soro Pak Abidi rèng nèka rabu. Sèttong, ruhul Islam malar moghâ èparèngana barokah. Nomer dua, pengasuhnya. Sè aladhin pondhuk ka'ènto, Buk Surri sakeluarga, ka'ènto malar moghâ èparèngana sehat wal afiat, zahiratan wa batinatan, barokah, manfaat, makmur. Amin, Allahumma. Èngghi. Èparèngè lanjhâng omor. Saterrossèpon ghuru. Ghuru Ruhul Islam sadhâjâna, tanpa terkecuali ghuru. Malar moghâ èparèngana sehat wal afiat, tor èparèngana barokah, rezekina parèngana ghâmpang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga aladhin madrasah kalabân samporna. Saterrossèpon, morèd. Sadhâjâ morèd Ruhul Islam, tanpa terkecuali morèd, morèd, morèd. Malar moghâ èparèngana èlmo sè barokah, èlmona manfaat, makmur kaoḍi'ânna, èparèngè ta' malarat sareng Ghustè Allah, fid dini wad dunya wal akhirah. Amin. Ka'dinto neng zaman akhir kodhu saka'dinto, para jamaah. Jhâ' pakaloppaè ma'mor ka'dinto. Saterrossèpon wali santri, wali morèd sadhâjâna. Malar moghâ èparèngana sehat wal afiat, malar moghâ èparèngana bhâjrâ, usahana malar moghâ èparèngana lancar, malar moghâ èparèngana ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para simpatisan Ruhul Islam, wali morèd bhunten, morèd bhunten, pangasuh bhunten, tapè simpatisan, orang-orang yang simpati, suka nolongi dâ' ka Ruhul Islam, malar moghâ èparèngana barokah kaodi'ânna manfaat ma'mur sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanpa terkecuali, ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah, ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, thumma ila Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, wa Sayyidina Syekh Abi Hamid Muhammadin Al-Ghazali, wa Sayyidina Syekh Al-Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad, wa Sayyidina Syekh Al-Habib Abdullah bin Abdul Qadir Bil Faqih, wa Sayyidina Syekh As-Sayyid Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Maliki Al-Hasani, wa Sayyidina Syekh Kiai Maulana Syahid alias Kiai Ancaka, wa Sayyidina Syekh Kiai Qabul alias Agung Wali Pettangan, wa Sayyidina Syekh Kiai Muhammad Idris alias Agung Kiai Haji Keni, wa arwahi sadatina wa masyayikhina muassisin jam'iyati Nahdlatul Ulama, wa bil khusus Kiai Muhammad Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani, Kiai Muhammad Hasyim Asy'ari, Kiai Abdul Wahab Hasbullah, Kiai Bishri Syansuri, Kiai As'ad Syamsul Arifin, Kiai Muntaha, Nyai Hidayat, Kiai Syibawih, Nyi Marmah, sadhâjâ rèng seppo duwâ' dân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ, eppa' bân embu' rèng towa dân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ, ghuru, khususèpon Ghuru Alif dân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ, mattowa, mattowa duwâ' dân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ, radhiyallahu anhum. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Para ajunan sadhâjâ rahimakumullah, sambutan singkat dân kaulâ karna kiai ampon rabu. Maka imtihan ka'dinto para jamaah, sukses ta' suksessa imtihan ka'dinto ghi? Sukses ta' suksessa imtihan, pojhur ta' pojhurra imtihan, ka'dinto bâdâ tello' aspek para jamaah sadhâjâ. Mon acaranya, haflahnya, terserah panitia. Sè anilai dhâggi'ân dalam evaluasi kepanitiaan imtihan. Bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ, secara maknawi, tojjhuwânna imtihan ka'dinto baru dikatakan sukses, ada tiga hal. Ka'dinto pèrengngaghi, insyaallah manfaat. Suksesnya imtihan ka'dinto satu, memperkokoh rabithah. Dhâddhi kalabân imtihan ka'dinto sajân matèngghi èsto, terutama wali murid, wali santri. Lastarèna imtihan ka'dinto èkoca' sukses imtihan kalau sudah mampu membangun rabithah, sambungan kaèstowan, terutama sèttong dâ' ka pangasuh. Dhâddhi pas wali santrè ompamana marè imtihan, pas laju ta' entar sakalè ka Nyai Surli sampè' 2 taon rèken. Berrâ' imtihanna rèken. Maka satu ka'dinto para jamaah meningkatkan rabithah kaèstowan antarana wali murid, wali santri sareng pangasuh. Dhâddhi Dhâddhi nyabis Kanjeng Surri. Nyabis Kanjeng Surri ponapa saos? Bisa ollè èlmo, bisa ollè du'a, bisa ollè ponapa para jamaah. Bân ta' osa rè'-cerrè' bhunten ka pangasuh. Mon terro andi'â ana' andi' èlmo, maka di antaranya sèttong ngormat dâ' ka ghuruna, nomer duwâ' lendhâ dâ' ka ghuruna. Bhunten kèyaè, ka'dinto ta' mènta bhunten para jamaah sadhâjâ. Bân insyaallah ta' rep-arebbhân. Maka imtihan baru dikatakan sukses apabila kita ka'dinto mampu membangun rabithah, hubungan antara wali santri, mampu hubungan ka pangasuh, mampu memperbaiki hubungan ka ghuru, mampu memperbaiki hubungan dâ' ka lembaga. Jhâ' sènga' lembaga bâdâ rosak, ghâtè laju nyambhung. Jhâ' sènga' bâdâ lembaga bhuto, bâdâ langsung sè sanggup. Maka ka'dinto keberhasilan imtihan bisa dilihat dari kekuatan rabithah para simpatisan, khususnya para wali murid. Dhâddhi, mon ghun-pagghun napana polè sajân renggang, wali santri sajân renggang, ta' èsto ka pangasuh, padahal pangasuh ka'dinto ajâgâ pottrana, zahiran wa batinan, jiwa raganya. Èjâgâ, èlaporraghi tengnga malem ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka harus ada timbal balik dengan barokahnya pelaksanaan haflatul imtihan mampu membangun rabithah kaèstowan dari wali santri, wali murid, sareng pangasuh, sareng ghuru, sareng lembaga. Imtihan ka'dinto suksessa bân dhika polana bânnya' orèng, tarètan? Bukan. Itu aksesoris. Maka sebetulnya, mon mampu membangun rabithah, asambhung bânnè ghun è dhunnya sareng pangasuh, insyaallah bhâkal asambhung sareng Ghustè Kanjeng Nabi neng akhèrat, bân bilâ apangghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, bhâkal asambhung bân apangghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah kalabân membangun rabithah sareng pangasuh, sareng ghuruna na' poto. Ini yang terpenting bagi kita sebetulnya, sopajâ ta' ghun odi' karnaval, sopajâ ta' ghun odi' ramme-ramme, tapi esensinya, substansi dari haflatul imtihan, yang pertama adalah mampu membangun rabithah hubungan zahiran wa batinan sareng pangasuh. Ongghuwân. Dhâddhi kadhâng-kadhâng kan nèma bânnè. Ngèrèm santrè sabbhân satengnga bulân. Pèra' cokop ghân masjid malolo ta' nyabis sakalè ka dâlem. Padahal sè nyadhiyâ WC pangasuh. Aèngnga èsadhiyâghi kalabân normal pangasuh, morogghâ pangasuh, adu'aaghi ka Allah pangasuh, aladhin masjid ta' kennal bâkto pangasuh. Maka di mana pun keberhasilan imtihan baru terasa apabila wali murid dan wali santri membangun akrab dengan pengasuh, guru, dan lembaga. Satu. Dua, imtihan baru dikatakan sukses apabila wali murid khususnya dan wali santri sadar tentang pendidikan anak, para jamaah. Pendidikan ka'dinto bermuara, èngghi? Pendidikan ka'dinto bermuara bârâmma na' poto sè andi'â akhlakul karimah. Sè andi'â akhlak. Maka pendidikan ka'dinto ada tiga majelis, ada tiga wilayah, sopajâ sadar sepenuhnya para wali santri dan wali murid dan seluruhnya. Satu, bagaimana pendidikan ka'dinto sukses? At-tarbiyatul manziliyah. Pendidikan ka'dinto bâdâ neng rumah tangga, figurnya eppa' bân embu'. Samangkèn sudah musimnya urbanisasi, mon eppa'na ka Jakarta, ebhuna ka Jakarta, Sukses tokona, tapè pottrana ta' èsabâ', ta' ètètèp ka orèng sè bertanggung jawab terhadap pottrana, insyaallah cenderung nakal, tarètan. Kenapa? Inilah tarbiyatul manziliyah. Anak-anak yang kebut-kebutan, anak-anak yang cenderung nakal, itu biasanya kurang kasih sayang dari ayah dan ibunya. Kalau cuma uang dan materi, itu bukan respon yang hakiki, tarètan. Maka mon panjhennengngan bâdâ sabâgiyân sè andi' usaha urban, dari Sumenep ke Jakarta, ke Jogja, Surabaya, dan lain sebagainya, maka pottrana ka'ènto patoro' ka embana sè ongghu-ongghu bisa, karena tello' pendidikan dalam keluarga nèka. Sèttong adalah uswah. Ana' bisa nyonto dâ' ka eppa' bân embu', ana' bisa nyonto ka emba, ana' bisa nyonto ka orèng sè bâdâ neng roma. Manabi ka'dinto gagal, kita sulit. Dua, pendidikan dalam rumah tangga menanamkan kebiasaan positif. Dâ' remma carana bergaul, dâ' remma carana ajâgâ bâkto salat, bârâmma carana ngakan, bârâmma carana tèdung, ka'dinto adalah menanamkan kebiasaan yang berawal di rumah. Ketiga adalah pengawasan. Ana' ka'dinto pajhât cenderung amaèn kamma-kamma, ta' apa-napa. Tapè diawasi, sapa kancana, sapa rowa tempat kennengngan dung-tèdunganna rowa. Itu diawasi. Persoalan na'-kana' ajhâr-ghâlâjhâr tidak ada masalah terlalu krusial. Dinah na'-kana' biyasa, tapè diawasi oleh rèng seppo. Ana' rèya kancana sapa? Ta' osa caca'an. Ana' rèya tèdungnga dimma? Ana'na kaulâ Nabil. Tèdungnga dimma bâ'na, Cong? È masjid. Oh, iyâ. Ètèngghu è masjid, tadâ' kadhâng. Tèdungnga dimma, Cong? Nè kancana nèka, pottrana Kip. Nah. Tapè kaulâ ghi' dâdâ anu ghi'. Dâdâ ghi' apa-napa pèra' ghi'. Karna Kip ka'ènto pottrana Kè Salum, Kè Salum adalah orèngnga bhâghus, insyaallah sanajjhân ghi' nakal na' sakonè' dhâggi'ân marè kèya. Amin, Allahumma. Maka tiga inilah di rumah tangga, tarbiyatul manziliyah. Satu adalah uswah, contoh. Dua adalah kebiasaan. Yang ketiga adalah pengawasan. Manabi kèra-kèra ta' mampu, sabâ' ka pondhuk, tarètan. Sabâ' ka pondhuk, sabâ' ka pondhuk, patoro' ka kèyaè pon. Molaè ta' rowet. Dhâddhi panjhennengngan molaè onèng, jam 2 kadhâng-kadhâng ana' kebut-kebutan, jam 2 masih main game, jam berapa masih ada di pinggir jalan, jhâ' sala'aghi na' poto. Nèser mon laju èsala'aghi ka malolo, maka ini adalah lemahnya contoh, lemahnya tradisi, kebiasaan, lemahnya pengawasan dalam rumah. Maka ka'dinto sè penting, karena tarbiyah pertama dan utama adalah manziliyah. Pon. Nomor dua, ka'ènto para jamaah tarbiyatul madrasiyah. Pendidikan ka'ènto bâdâ neng sakola'an. È sakola'an ka'ènto durasinya molaè pokol 7 sampè' pokol 9.30. Ka'dinto menurut jam. Kadhâng-kadhâng ghuruna sobung, bâri' sè molaè. Maka di sekolah ini adalah menerpa, menempa. Menempa ana' sopajâ dhâddhi na'-kana' sè akhlakka bhâghus. Tello', pon singkat. Èngghi ka'dinto tarbiyatul ijtimaiyah. È roma bhâghus, è sakola'an bhâghus, kèng ca'-kanca'anna budhu' berrâ' jhughân, tarètan. Èngghi, parlo panjhennengngan dhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ. Dhâddhi dhân kaulâ noro' pèrak, na'-kana' tèdung è masjid ro noro' pèrak. Na'-kana' atèna mon ghi' lebur ka masjid, nèka berarti atèna ghi' bâdâ wilayah bhâghus na'-kana' ka'ènto. Tapè di ketika liar, dibiarkan, bahaya para jamaah. Rumah tangga, Bapak Ibu. Nabi sakola tello', mon terro bhâghussa sakola'an nèka tello'. Sèttong ghuru, duwâ' morèd, tello' rèng towa. Mon ajhâlân tello' nèka kalabân bhâghus, sakola'an bhâghus, tarètan. Ghuruna bhâjheng, morèdda ta' bhâjheng, berrâ'. Morèdda bhâjheng, ghuruna ta' bhâjheng, berrâ'. Ghuruna teppa', morèdda teppa', rèng towana dhâ salèndhiyân, berrâ' kèya ghânèka. Maka tiga serangkai, orang tua, anak, dan guru. Maka di sekolah harus ada keharmonisan untuk suksesnya tarbiyatul madrasiyah dan tarbiyatul ijtimaiyah. Anèka berrâ' kabbhi nèka, tinggal pon. Ta' osa stres, bhunten. Para jamaah sadhâjâ, ka'dinto imtihan harus melahirkan spirit baru sopajâ wali murid sadar bahwa anak bagus ta' bagussa akhlakka ini tergantung kepada sukses tidak suksesnya tarbiyah atau pendidikan. Para jamaah, bâktona kèng polana sakejjhâ', tapè nèka kala' singkat, para jamaah. Pendidikan ka'dinto, para jamaah sadhâjâ, ana' ka'dinto sèttong sopajâ èdidik kalabân lerres. Duwâ', para jamaah sadhâjâ, dâ' remma ana' ka'dinto jhâ' sampè' kaloppaè du'aaghi ka Allah. Dhâddhi, dân kaulâ sabbhân arè sareng panjhennengngan ka'dinto maos Al-Fatihah, bilâ dâpa' ghân ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ka'dinto sambi nondhu' pateppa'. Ihdinas siratal mustaqim, abdhina nyo'ona tojjhuwâghi, dhudhuwâghi dâ' ka jhâlân sè lerres, Ghustè Allah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, jhâlânna orèng-orèng sè ampon èparèngè jhâlân sè loros nè'mat sareng ajunan. Pasèra? An-nabiyyin, as-siddiqin, asy-syuhada, as-shalihin. Conto torè. Nabbhi Adam ka'dinto sè èpatao sareng Allah neng dâlem Al-Qur'an ka'dinto du'ana, tarètan. Maka dân kaulâ sareng panjhennengngan kodhu lebur adu'a. Duwâ', Nabbhi Ibrahim sè terro andi'â pottra bhâghus, ka'dinto adu'a, pas èjâwâb sareng Allah, "Rabbi habli minas shalihin, fabasysyarnahu bi ghulamin halim." Tello', Nabbhi Zakaria terro andi'â pottra karna seppo ta' andi' pottra. Lako adu'a ka Allah ta' bu-ambu. Ghânèka pas èjâwâb sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Zakaria, inna nubasysyiruka bi ghulamin ismuhu Yahya." Kabhâr gembira kabâlâ ka Zakaria, yâ, bhâkal èberri'â ana' nyamana Yahya. Du'a kèya. Terros, terros, para jamaah sadhâjâ. Bun-labunna para nabbhi nèka sè èpatao sareng Allah du'a. Nabbhi Yunus èkakan mon jhuko', ka'dinto pon ta' nemmo bât-bâdân, tarètan. Tapè Nabbhi Yunus adu'a, "La ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minadh dhalimin," pas èpakalowar dâri jhuko' ka'dinto sareng Allah. Torè terakhir, tinggal dhâggi' ansarè dhibi'. Nabbhi Sulaiman. Nabbhi Sulaiman ka'dinto na' du'a, du'ana nèka tèroè dân kaulâ sareng para junandhâ. "Rabbi auzi'ni an asykura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa, Rabbi auzi'ni an asykura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an a'mala shalihan tardah wa adkhilni birahmatika fi ibadikas shalihin." Nèka du'ana Nabbhi Sulaiman. Maksoddhâ, abâ' mon pajhât terro andi' ana' poto salaèn abâ' dhibi', maka palebur adu'a ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, sèyang arè sèyang malem. Lha, adu'a ka'dinto pon bhâjheng, kodhu cerdas nyarè bâkto sè èkaleburi Allah. Bâkto sè èkaleburi Allah nèka, tarètan, sèttong, èngghi ka'dinto sabellunna compet arè. Karè-karè 15 mennit nèka, Allah nèka lebur ka bâkto ka'dinto. Dhâddhi, orèng lebur adu'a sabellunna compet arè, ka'dinto èkatarèma, insyaallah. Duwâ', du'a sè èkaleburi Allah tengnga malem, sabellunna sobbhu. Nèka harus sadar para wali murid, wali santri, sopajâ usaha'aghi lebur adu'a sabellunna sobbhu. Terros, la sè ka'dinto bâdâ polè marèna sobbhu, sampè' metto arè, ka'dinto bâkto sè èkaleburi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terros polè, bainal maghrib wal isya, antarana maghrib bân isya, ka'dinto bâkto sè èkaleburi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, abâ' mèkkèrè abâ' dhibi', binè, lakè, bân na' poto, maka palebur adu'a bân lebur nyarè bâkto sè èkasennengngè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir, Kiai ampon lastarè, insyaallah. Maka imtihan baru dikatakan sukses imtihan ini haflatul imtihan, apabila mampu membangun semangat luar biasa tentang ilmu. Orèng ka'dinto tarètan mon ta' andi' èlmo, bingung, para jamaah. Karna ampon bâdâ dhâbu, "Al-ilmu imamul amal." Bâ'na mon alako apa bhâi bâ'na kodhu andi' èlmo. Mon ta' andi' èlmo, ta' bisa. Maka ana' poto dân kaulâ jhâ' sampè' dhâddhi orèng budhu. Nyo'on ka Allah nèka tello', mon so'on ta' osa ruwet, Ibu, terutama. Nyo'on èlmo sèttong, èlmo barokah, duwâ' èlmo manfaat, ana' poto malar moghâ èparèngana ma'mor dhunnya akhèrat. Empon ta' osa wet-ruwet. Adu'a ta' osa sè bânnya'-bânnya'. Sèttong malar moghâ èparèngana barokah, duwâ' èlmona malar moghâ èparèngana manfaat, na' poto malar moghâ èparèngana ma'mor zahir batin. Saèngghâ odi'na ka'dinto odi' samporna, insyaallah. Sanajjân laèp ponapa polè soghi. Maka satu imtihan melahirkan spirit kuatnya rabithah, kaèstowan, èsto ka pangasuh, èsto ka ghuru, èsto ka lembaga. Duwâ', maka èbâli'i polè nèka, tako' abâ' kaloppaè. Duwâ', imtihan baru dikatakan sukses apabila orientasi at-tarbiyah sukses, pendidikan ana' èparèngè akhlak sè molja. Tello', ana' ka'dinto adalah ta' budhu para jamaah, maka mampu kaangghuy terus berjuang memperoleh ilmu pengetahuan. Karena Nabi Adam èsangowè èlmo, Nabi Muhammad ana madinatul ilm, para ulama adalah gudangnya ilmu, ka'dinto hadirin sè parlo ètoro' dân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ. Saka'dinto, korang lebbina nyo'ona sapora, bân pangasuh nyampèyaghi mator sakalangkong panjhennengngan ka'dinto, bâdâ sè nyombhâng sapè, bâdâ sè nyombhâng esson, bâdâ sè nyombhâng terop, bâdâ sè nyombhâng obâng, bâdâ sè nyombhâng napa'a bhâi, Bu' Surri sakaluwarga nyampèyaghi mator sakalangkong dâ' ka para ajunan sadhâjâ, malar moghâ èghântèyana sè langkong samporna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân malar moghâ dhâddhiyâ saksè ghu'-lagghu' è ajunan Allah, jhâ' sadhâkana panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto sadhâka sè cocok ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saka'dinto para jamaah sadhâjâ, imtihan berhasil, imtihan sukses dengan tiga catatan tadi. Saka'dinto, astaghfirullahal azim li wa lakum, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.